So, mae car Daddy angen mynd am MOT yn y garage. So mae Daddy a Bedwyr yn dreifio i'r garage, gadael y car a cerdded i fynd i'r parc. Ond ar ôl un funud, mae Bedwyr yn deud, Dwi eisiau PP. Ond dydy o ddim yn hoffi PP tu allan. So mae Daddy yn cerdded dros filltir i'r tŷ i Bedwyr fynd am PP, ond pan dyn ni'n cerdded, di Bedwyr ddim eisiau cerdded, mae Bedwyr eisiau cario, Bedwyr eisiau mynd ar ysgwyddau Daddy. So mae Daddy yn cerdded dros filltir yn cario Bedwyr i Bedwyr mynd i PP, PP bach, dim PP mawr, PP bach. A rwan, dyn ni'n cerdded nôl i'r garage. Dwi'n chwysu a dwi wedi blino. Ond mae Bedwyr yn hapus. Ti'n hapus, Bedwyr? You better be.